Добрий день, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Контраргумент по скриптам». Сьогодні ми будемо продовжувати тему, яку порушували вчора під час програми «Контраргумент» – адміністративно-територіальна реформа. І обговорювати цю тему ми сьогодні будемо з Валентином Бойко, директором Офісу з питань впровадження реформ у сфері місцевого самоврядування, децентралізації, повноважень органів виконавчої влади. Також у нас в студії Ігор Кузьмін, експерт Офісу реформ, Олександр Охмановський, політтехнолог, і В'ячеслав Чеченін, головний редактор сайту mkmk.ua. На початку програми я пропоную подивитися відеоматеріал, який ми знімали в селі Інгулка. Власне, вчора про це село і про громаду цього села багато йшлося. Я пропоную подивитися цей матеріал, а потім ми, власне, і розпочнемо нашу розмову. Село Інгулка – друге за розміром у Баштанському районі. В населеному пункті проживають більше 2000 людей. Садочок і школа переповнені дітлахами. В селі багато адміністративних будівель, а до місцевої аптеки за ліками приїздять із сусідніх сіл. Є великий будинок культури, спорткомплекс, центр надання адміністративних послуг. До того ж, Інгулка географічно розташовується в центрі Баштанського району. А це відповідає умовам створення територіальних центрів. У місцевих сумнівів не було, що коли справа дійде до затвердження планів на сесії обласної ради, в них у якості одного із терцентрів буде значитися саме їх населений пункт. Та сталося не так, як гадалося. На весь Баштанський район у нас буде 3 територіальні громади. Одна Баштанська, друга Привільненська і третя Інгульська. Це так планувалося і так ішло 4 роки. І ми його знали і бачили. І ось 26 ще травня я на сайті обласної адміністрації, я бачила, там була записана Інгулка. Але не зрозуміло, чому. Через неділю ми вже бачимо і приходить районна газета, в якій написано, що центр Мар'ївка. Жителі Інгулки одразу ж звернулися із запитаннями до керівництва району, але їх певний час просто ігнорували. Вони об'їжджали села і нас ігнорували. Вони сказали, що до нас приїдуть 29 червня. Це тоді, коли вже зовсім пізно, що повинно все вирішитися в ці дні. Сьогодні, 12 червня, сесія обласної ради, де затверджується вже план. Нас обійшли, нас не спитали. І це порушення закону. Місцеві жителі обурені, що громаду не спитали, все вирішили в обхід людей. Інгулка завжди була великим селом, у нас було завжди декілька сильних господарств. У нас багато споруд адміністративних, які є, які не потрібно строїти. А згідно з тим планом, Мар'ївку, якщо прийде адміністративний центр, потрібно розвивати і потрібно будувати там центр адміністративних послуг. Потрібно багато вложити коштів, щоб хоча б прирівняти до рівня Інгулки. Новопризначений голова Баштанської райдержадміністрації погодився на зустріч із жителями Інгулки, але так співпало, що відбулась вона вже після того, як обласна рада затвердила на сесії одним із 3 територіальних центрів району не Інгулку, а Мар'ївку, і щось змінити тепер буде важко. Сам Олег Сидорик запевняє, суть реформи не в тому, хто отримує статус терцентру, головне, що громади усе візьмуть під власний контроль. Баштанський район і повинен надалі процвітати і розбудовуватися. Незалежно від того, Мар'ївка, Інгулка, моє бачення, що всі населені пункти Баштанки повинні для цього проводитися реформа, для того, щоб кошти, які заробляються тут на місці, могли розподілятися тими людьми, які тут на місці працюють. Але жителі Інгулки вважають, що заслуговують на статус територіального центру. Тож під час зустрічі із очільником району у залі сільського клубу було гаряче. Цього не написано. Я зрозумів. Чому так, Олег Сидорик пояснити не може. Каже, що на посаду голови РДА його призначили 7 травня, а до цього попередні керівники району вже вирішили це питання, і воно було не на користь громади Інгулки. Чому наша адміністрація поступає так, наче вони начальники над народом, і як завжди по старинці вони все вирішили і нас не запитали. Після зборів у клубі Олегу Сидорику влаштували екскурсію Інгулкою. Місцеві все ж сподіваються знайти спільну мову з керівництвом району і добитися того, на що, як вважають, заслуговують.
Собственно, вопрос, наверное, к вам, представителям офиса реформ. Люди, как правило, ну, высказывают какие-то свои, вот чего они боятся, во-первых. Во-вторых, в сюжете шла речь о том, что на сессии уже утвердили три вот этих вот округа, и они говорят, да, змінити буде важко. Действительно ли это окончательное решение, и ну, все, ничего больше не изменится, или все-таки как-то более гибко все это будет происходить, деление на эти громады? Справа в тому, що стосується от цієї Мар'яновської, ну, умовно кажучи, новоутвореної територіальної громади, то треба все ж таки наголосити на тому, що самі кордони от, територіальної громади не є предметом обговорення. Предметом обговорення є центр майбутньої, скажімо так, територіальної громади, спроможної територіальної громади, от, яка за розрахунками експертів буде спроможною. Тобто або Мар'ївка, або Інгулка. Ну, якщо дивитися на мапу Миколаївської області і, зокрема, от Баштанського району, ми просто бачимо, що Інгулка знаходиться на правому березі ріки Інгул, Мар'явники знаходяться на магістральній трасі Миколаїв-Баштанка. І логіка робочої групи, яка працювала от, щодо вдосконалення і розробки перспективного плану, да, така, що ну, дійсно воно виходить із фактів, що іноді буває повінь раз на 5 років, раз на 3 роки. Да, і Мар'ївка просто відрізана від трьох четвертей взагалі отої території майбутньої територіальної громади. Тому ну просто шляхів немає. Там немає дорог з твердим покриттям. Мар'ївка чи Інгулка? Інгулка, вибачте, Інгулка, да. Тобто Мар'ївка, там немає. Да, да, Мар'ївка, да, прямо на трасі знаходиться. Тобто там виникають певні незручності. То, що розвитку інфраструктури потребує і Інгулка, і Мар'ївка, ну це дійсно так. Але треба все ж таки зауважити, що ну, більшість території знаходиться на лівому березі, от по лівий бік от, ріки Інгул. І у разі створення центру напротив на базі Мар'ївки, ну, вона дозволяє все ж таки більшості населення от, новоутвореної квазі територіальної громади, поки що не існує, крім як на мапі, да, все ж таки ті послуги, які ну, потрібні щоденні або раз на тиждень, вони будуть отримувати ці послуги саме в Мар'ївці. Але, ще раз говорю, що закон про добровільне об'єднання територіальних громад передбачає те, що є ініціатор добровільного об'єднання територіальних громад, і або цей ініціатор є або селищний міський голова, або третина депутатів міської селищної ради, або місцеві жителі в порядку місцевої ініціативи, або органи самоорганізації населення, які представляють не менше як третину чисельності от, населення цієї території, яка є ну, території тієї територіальної громади, яка є ініціатором по суті от, об'єднання навколо неї суміжних територіальних громад. Да. Або у вигляді розпорядження голови сільського селищної ради, да, або у вигляді письмової заяви розглядається і вивчається ця пропозиція. В цій пропозиції чітко вказується відповідно до закону суміжні територіальні громади, які можуть бути об'єднані, вказані, і вказується адміністративний територіальний центр. Якщо, наприклад, Інгульська територіальна громада захоче об'єднатися зі своїми сусідами, ну, територіальними громадами, які навколо неї є, да, вона зобов'язана вказати, от, що центром ми вважаємо, наприклад, Інгулку. Да. Мар'ївська територіальна громада може сказати, центром ми вважаємо Мар'ївку. Вони ніколи не об'єднаються. Тому ця проблема, вона виходить з якихось, знаєте, власних амбіцій, а не з власної амбіції, і от, скажімо так, тієї ж самої Інгулки, яка ну, не опікується от, цими питаннями, пов'язаними зі всією територією. Доцільне, на мій погляд, було все таки ж от, в межах народної дипломатії, в межах домовленості між територіальними громадами, зараз не акцентувати питання на тому, який буде адміністративний центр, або в Мар'ївці, або в Інгулці, да, сам процес покаже. Добровільне об'єднання територіальних громад.
заради прагматичного вибору люди самі визначать, який буде це майбутній потенційний адміністративний центр. Ну, Інгулка-Мар'їнка – це один з багатьох прикладів. Сьогодні, я так розумію, по області буде багато таких суперечок, хто краще. Так, да, хто краще, так. Да. І ну, як ви будете вирішувати цю проблему? Тут умовляти ніхто нікого не буде. Вибачте, тут добровільний характер, принцип та добровільного об'єднання. Тут у будь-якому разі їм доведеться. У будь-якому разі це питання має визріти. От розумієте, це питання має визріти. І тут які складові? Це перше, от ми створювали, це перспективний план. Я в складі обласної робочої групи, яка приймала безпосередню участь в створенні такого перспективного плану. Взаємоподібність. Це перше, наближення, ефективна реалізація прав громадян, більших суспільних прав громадян. І наближення послуг, таких от якісних послуг до громади. Другий момент – це вирішення кадрових питань, тому що майбутня територіальна громада, якщо вона буде спроможна і наділена повноваження міста обласного значення, це і соціальні, і адміністративні послуги, і управлінські послуги, і та ж сама сільська селищна міська рада, виконком. Для цього треба і певний кадровий потенціал. У нас з 19 районів, в 7 чи 8 районах немає архітектора, тобто немає кваліфікованих спеціалістів. І останнє – це економічна спроможність. Третє, основне – це економічна спроможність. Тобто майбутній центр має бути все ж таки економічним центром, якому надається хоча б ну, третині от, населення майбутньої об'єднаної територіальної громади, для якої в цьому центрі є робота просто. Тобто є певна трудова міграція от, к центру, к стійкому економічному центру. І от з цієї позиції, да, з 19 районів, мабуть, все-таки з 14 районів прийняли рішення об'єднатися навколо районних центрів. Один район, одна територіальна громада. В'ячеслав Іванович, я так бачила, ви дуже уважно дивилися матеріал. А яка ваша думка стосовно того? Якщо говорити об этом конкретном случае, то я согласен с определенными оценками, которые говорит господин Бойко. Меня несколько удивило, мягко говоря, вот во время вчерашней дискуссии, которая была, да, по поводу телефонного звонок был из Марьевки, угу. Да, что перечисляло тогда, наверное, руководитель сельского совета в качестве достоинств того, что у них есть. Да? Назвали там школа, там детские сады есть, церковь есть, клуб есть. Это. Я вам хочу сказать. Ну, такое было и в селах 19 века. Почему они не говорят о том, что... А у нас там, извините, там будет космодром. Или там, ну, не силиконовая долина, но силиконовая балка, да. То есть люди мыслят категориями позапрошлого века. Это неправильно. Они объединяются, им предлагают, точнее, объединиться... ради того, чтобы выйти на совершенно новый уровень развития. Вот это, я же говорил... Чтобы привлекать инвестиции. Ну, правильно? Не только инвестиции. Мы говорили, вот и сегодня утром в Верховной Раде выступал вице-премьер Зубко, который как раз занимается этим вопросом. Он сказал, есть четыре момента, которые предлагаются объединенным общинам, да, или общине территориальной, которая решит объединиться. Это какой там ресурс? Бюджет, причем усиленный бюджет, увеличенный бюджет. Второе – это земля, если мы говорим о городах, и о селах, и так далее. Третий ресурс – это фонд регионального развития, который существует в нашей стране уже 3-4 года. Николаевская область, в общем-то, пока, ну, хоть в этом году, наверное, там какие-то деньги поступят, потому что нужны проекты, никто не хочет заниматься проектами. Четвертый ресурс – это получение прямых инвестиций прямо непосредственно в общину. Вот четыре преимущества. Не хотите – не надо. Да, имеют люди право жить там, я не знаю, как мормоны живут своей жизнью в одном там или в двух американских штатах. В Америке происходит одно, а в их жизни происходит совершенно другое. Хотя они равноправные граждане Америки и так далее. Я хотел бы затронуть еще один. Что мешает сегодня, да? Правильно. Давайте дождемся этих местных выборов. Они могут изменить ситуацию на местах очень сильно. Второй.
момент. Действительно необходим закон о земле, чтобы земля стала собственностью. Тогда они смогут провести эти общины, в этом называемый свод-анализ, да, который, это делается достаточно просто. В городе Николаеве сотни молодых людей, которые за небольшую плату посчитают все, да, плюсы общины, ее, так сказать, ресурсов, ее минусы, вызовы и так далее, и так далее. Это достаточно быстро и просто делается. Но есть, кроме политического, экономического, есть то, о чем говорил вчера Александр. Ну, вот это вот ментально-психологический, социальный момент, когда люди по разным причинам не хотят ничего менять в своей жизни. Мол, мы и так проживем. Но это, на мой взгляд, просто преступная позиция, потому что вы-то так проживете. А дальше как будут жить там люди? Дети. Да, в том числе да, дети, молодежь и так далее, и так далее. Я бы хотел затронуть еще один момент, который тормозит, да, кроме там политического, экономического. Мы должны учитывать, мы с вами об этом вчера говорили, какую оказывает роль и влияние, особенно в сельских районах, местные земельные магнаты. Называйте их баронами и так далее. Но практически сегодня все главы администрации, районная рада, сельская рада, так или иначе ходят с протянутой рукой к предпринимателю. Те, которые занимаются сельхозпроизводством, переработкой и так далее, и так далее. С одной стороны, это, конечно, хорошо. С другой стороны, это не навсегда. И поэтому уже сегодня нужно думать, а если уйдет Небулон там из Снегиревского района, да, или там фирма Карнацкого из Первомайского, по каким-то причинам, как будем жить? Кто? Кто о нас позаботится? Кто поддержит школу? Кто поддержит там детский сад? Отремонтирует? И так далее. Вот такие моменты я хотел бы вот отметить, отвечая на ваш вопрос. Вот Валентин говорил о том, что решение об объединении должно вызреть. Александр, вызреть или это все-таки должно быть принудительно, как вы вчера говорили? Демократия вроде как, особенно в умах наших людей, причем со всех сторон баррикад, это вроде как вот люди все должны сами решать, и никто не должен вмешиваться. Это на самом деле не совсем так. То есть опыт, опять же, европейских стран, то, что я говорил вчера, я точно знаю, вот три примера. Это шведы, это британцы, это шведы. Особенно печально, финны. Особенно печально, насколько я вот изучал, было у финнов и у британцев. Британия это вообще, так сказать, родина до современной демократии, насколько я помню. У них не получилось добровольно. То есть у них начиналось добровольно, закончилось добровольно-принудительно. И как я вчера говорил, что это не надо про насилие, как-то в советское время назначили, вот порезали и все, и живите, как мы сказали, нет. Они использовали очень серьезные методы стимуляции, как я говорил, что если сейчас было у нас там 88% налогов местных перечислялось в бюджет, то они, например, говорят, да, можете жить по старинке и посчитать 88%, а можете объединиться, как мы вам предложили, и перечислять только 50%. Вы хотите больницу поддержать, вам не хватает денег? Нет, мы вам ничего не выделим, умираете, как хотите, или объединяетесь, и тогда мы будем вас дотировать. То есть, все сделано для того, чтобы экономически было выгодно объединиться. Как вчера сказали, да, в Польше до конца все-таки не произошло объединение. Но остальные страны, вот когда ввели они принудительную систему все-таки, стимулов определенных, серьезнейших, то у них пошло дело. Но тут надо понимать, опять же, про вот эту вот пресловутую политическую волю. А готовы ли наши, да, наши государственные мужи там, поступить как Маргарет... Накануне выборов. Особенно накануне выборов, да, поступить как Маргарет Тэтчер и порезать социалку, потому что все привыкли, дайте, нам не хватает, дайте, дайте. Вместо того, чтобы, вот, инструмент зарабатывайте сами. Нет, дайте. Готовы ли лишить часть вот таких громад, которые не хотят объединиться, вот этого кормежки, для того, чтобы остальные все-таки поднялись? Я думаю, нет. Для меня, наверное, там... Тут мы подходим к реалиям. Ну, в реальности то, что я наблюдаю чисто как, ну, с точки зрения политтехнологии, у меня такое глубокое убеждение, что это сделано перед местными выборами,
технология достаточно простая. Ребят, не покажете нужный результат, мы вас порежем так, что вы не будете ни силь головой, ни головой райрады, вы не будете никем. Сделайте нужный результат. Ну, мы реформу, как вот Роман Бессмертного в 2007 году, отложим еще на 4 года, потом еще на 5 лет, будете местными князьками и дальше. То есть, как это закончится, чем это закончится, пойдет ли по этому сценарию или нет, посмотрим. Но пока у меня прогноз очень пессимистический. Я не вижу никаких особых движений действительно в этом серьезном. Мы вчера говорили о том, что 2 ближайших года наверняка будут проходить вещи. Кстати, среди радикальных экспертов есть такое мнение, что, как говорится, не было бы счастья, да несчастье помогло. У нас есть закон о военном положении. И если, например, в определенный момент возникнут какие-то сложности на Восточном фронте, то вполне возможно, что будет включен этот механизм. И уже объясняя тем, что, ребята, надо, другого выхода нет, нам нужно вот собраться вместе, и не на словах там «мы едыни» и так далее, а конкретно и так далее, тогда эта реформа может и пройти. Никто особенно сопротивляться не будет. Игорь, к сожалению, очень мало времени у нас осталось, но тем не менее, реформа, вот механизм запущен, реформа должна каким-то образом реализовываться. Сколько времени, вы как эксперт, отводите на реализацию этой реформы, так чтобы очевидны были результаты ее? Знаете, я хочу поддержать Валентина Анатольевича в части того, что люди должны созреть или вызреть к принятию тех или иных решений. Сегодня область, которая утвердила областной совет перспективный план, он у нас есть перспективным планом. Да, это видение областной рабочей группы, экспертов. И сегодня мы должны прийти к тому, что люди должны увидеть вместе с районными рабочими группами, сесть, посчитать с карандашом, без эмоций, без политики, посчитать ту выгоду, которую они могут получить как территориальная громада. То есть объединить ту социальную инфраструктуру, объединить те учреждения, которые сегодня есть. Сегодня может быть в Марьинке хороший клуб, а в другом Ингулке хорошая амбулатория находится. И, соответственно, когда люди увидят перспективу этого, они будут объединяться, они будут к этому идти. Не стоит политизировать этот процесс и говорить о том, что все-таки в этом всем, чем больше мы его будем политизировать, да, тем дольше он будет происходить, потому что есть разные центры влияния, и об этом тоже говорилось. И эти центры влияния будут по-разному создавать, скажем так, белый фон такой, да, который будет направлен, наверное, не совсем на действительно тот конструктив, который люди могут увидеть вследствие объединения этих территориальных громад. По времени. Тут каждой громаде, наверное, придется вырешивать тот период, который они будут проходить. Законом про добровольное объединение, там четко предусмотрены этапы, четко предусмотрен временной интервал, который дает возможность проходить процесс добровольного объединения. Как будет дальше все происходить? Наверное, все будет действительно зависеть от той политических дальше шагов государства, то, что будет происходить в обществе, в социально-экономическом развитии общества и так дальше. То есть, если люди будут сегодня видеть о том, что эта реформа подкреплена действительно бюджетной децентрализацией, децентрализацией владных полномочий, как это принято говорить, значит, люди тем быстрее будут идти к этому, по этому пути, и быстрее будет реализовываться закон про добровольное объединение. Если это будет по факту где-то происходить задержка на государственном уровне с принятием законов, о которых обещано и так дальше, тем это будет дальше задерживать этот процесс. Лучше мы все время говорим о достоинствах этой реформы, а недостатки у нее есть? Какие? Во-первых. Для кого? Да. Есть недостатки, которые касаются как раз вот тех людей, которые сегодня начинают между собой конкурировать, да? Это достаточно болезненный процесс. Мы вчера говорили о том, что нужно... Конкуренция, наверное, это хорошо. Да, но как она происходит? Или мы выясняем отношения, выходя на межу между двумя селами, или же мы, например, создаем единое информационное пространство. У каждого села, которое претендует на административный центр, появится свой сайт,
где они будут рассказывать, какие они хорошие, чтобы видели и соседи, чтобы видели и за границей, чтобы сайт этот был не только на украинском, и на английском языке. Да, вот это. Мы живем в информационном обществе. Сегодня миллиарды могут свалиться в любом месте Казанковского или Доманевского района. Только нужно это уметь преподнести. Но это лишает возможности более слабых людей, которые не хотят ничего делать и привыкли «дай». Они их лишают вообще возможности как-либо поддерживать свое существование. Не будут ли такие общины мертвым грузом? Они вынуждены будут вынуждены развиваться. Что-то они делать. Будут вынуждены развиваться. Хотя есть примеры, и на Западе мы знаем мертвые территории, вымершие города, и в том числе в очень развитой США и Европе, когда территориальные громады не выдержали, и люди все полностью уехали, и сотни квадратных километров могут быть заставлены пустыми таунами. Но, опять же, люди же не умерли. Люди переехали в более развитые города, городишки, села, где есть работа, инвестор, прекрасно там живут, да, осталась пустая территория. Не, ну и она не будет и всегда пустой. И туда сейчас начали двигаться стартаперы, некоторые люди. Туда придут. Что ж, на жаль, наш час вже вичерпано. Я дякую за відповіді, за таку експертну, ґрунтовну думку. Як вчора сказав Ярослав Володимирович, тему ми будемо продовжувати в наших ефірах. Сподіваюсь, що наступного разу ви ще більш цікаво будете розповідати. І, можливо, вже будуть якісь результати цієї реформи. На все добре. Дякую за зустріч. Дякую.